Awle, thangchep, sanghal thang siam dan part 2 kha, part 2-na lo ni dawn a. Sanghal thang siam dan part 2 maw. Hei hi part 2-na tur chu hei hi lo ni ta a. Awmzia chu, hei hi chu han sawi fiah lutuk tur pawh a awm tawh lo a, part 2 hi chu. Awmzia chu ka rawn ti lang ang a, ti hian lo en ula. Uluk taka in en chuanin hei awmzia chu hetiang hi a ni mai a, part 2-na tur chu. Hei hi a thang thleng chu ni ta a. Tiang khan lo ni ta a. Ka rawn show mai ang a, sawi fiah em em tur a awm tawh lo va. Hei a lang tlang vek. A lang tlang vek nghal a. Hetiang hian a ni a. Uluk deuh khan lo en ula. Hei chu hriatthiam mai theih tura ka ngai a. A harsa lo hle bawk a, hetiang hian a ni ta a. Helaiah hianin hei hi spring, hemi a thangchep a tih perna tur kan tih ang chu maw, tikhan a ni ta a. Helaiah hianin, helai leh helaiah hianin pakhat, hei a vawtu tur a thang tih perna, eng nge kha a ngul ang chi kha lo ni dawn a. Lehlam lehlamah khan tikhan maw. Han sawi fiah lutuk tur a awm tawh lo va, en a thiam mai theih hi ni ta a. Hei hi chu tikhian hei uluk tak khan en ula, in thiam zawng a nih ngei ka ring bawk a. Chuanin hei hi awmzia chu hei hi spring a ni ta a, helai hian spring kual screw nen hian tah hian kan herh lut ta a, hei hi spring a nia. Hemi awmzia chu eng atan nge hei hi kan tih chuan helai a mi control-na tur hi ni ta a. Tikhan hei a control ta a. He lam atang khanin helai kha kan control tir bawk a, tikhan a nia. Nih chuan he lamah pawh khan khatiang tho khan kan control a. Hei hi thir khawng ve deuh chu ngai a, helai spring pawh hi maw. A chhan chu a khawng loh hi chuanin a per thei, a per ṭha thei dawn lo va. Chuvanga tih perna tur ni kha, khati kha chuan spring a lo ni ta. Khauh ve em em tawh a ni, ti kha chuan maw. Kha ni ta. Khan aw, khan ti per ang a. Helai, hei hi spring ka tih tawh kha maw, helai kha. Spring, hetah pawh hian spring. He thir hi thir khawng deuh a ngai a. A len chu a lian lo, amaherawhchu khawng tak a ni. Hei, electric hrui ang chi, electric thir hrui ang chi kha a khawng duh a. Spring tan siam a ṭha khawp mai, spring atan kha, eng nge kha, electric hrui khawng chi kha, thir zai khawng chi kha maw, kha ṭha. Khan en ula hei, khan ti per chhin ang a, hei, hemi spring leh spring khan a nia hei, he lehlam leh lehlam a awm ve ve ta, tikhanin kha per ve thei thlap a ni. Kha kha a ni. Part 2-na chu harsa tawh lo tak a ni, kan ti leng aw. Tikhan lo ni ta. Chuanin Lai khan a dawhthleng lo ni ta, a dawhthleng kha hei. Hei pawh hi eng nge kha, thir pawh a thei ang a, plastic pawh a thei tho ang a. Hei tiang kha a lo ni ta. Hei hi a dawhthleng kha nia. Han sawi fiah vak lutuk tur awm tawh lo a, part 2 hi chu a awl lutuk tawh a. Part 1 kha tlemin a harsa deuh tih mai a ni a. Hei part 2 hi chu han sawi fiah lutuk tur hi awm lo a, a chhan chu a fiah sa tawh a hei. Hetia han pho lan hianin a chiang em em nghal mai a. Helaiah khan a khawng ve hrep a. Hian maw? Hemi dahna tur atana ti kuak hi nia hei hi. Hei nen hian, ti hian kan ti kua. Tah khan kha zawng kha ni. Awle, khati khan a lo ni ta a, hei kan kam. Chuanin a hrui kha, part 1 ami kha, hetiang khan a lo ni ta ka tih kha nia maw. Chuanin hei pawh kha, hei chuan ka hmang lutuk lo a, ka dah mai ṭhin ka tih kha a nia. Kan han ti per chhin bawk ang a. Tikhan. Le. Laia control na tur ka tih tawh kha. Hei hi kam tak tak hunah chuan plier nen, chuti lo chuan a bek thei a. An lo chak khawp a sanghal hi hei hi. Tah hian a rawn bek hi chuanin tlan thei dawn, chuvang plier nen khanin hei kha in ti nghet ang a. Tikhan. Lai khan thanghrui kha. Thanghrui lo vuantu te pawh ti la sual lo vang a. Khuar. Ti hian khuar kan siam a. Tikhan a nia. Hei hi a ni mai. Chuanin helaia lock kha maw hei hi. A lock kha lo ni ta hei. Khan hemi kan han phelh hi chuanin a per thei tawh tihna a nia. Lock kan phelh ang a. Ekhei a, kut a han phelh mai theih chi va ni lo. Plier kha, aw, ka keng e. Helai kha maw. Lai kan phelh ang a. Le. Tikha chuanin ready a ni tawh mai. Chuanin pakhat leh dang eng nge sawi mai ka nei em aw? Aw, helaiah khanin, in kam hunah khan amah hei hi a tlak thlak lohna turin lai hian thing, eng nge kha an rah tliah, han rah tliah theih mai tur ang chi. Helai thing kha thing ro maw? Khawng lutuk lo khan tikhian in control ang a, helai khian, khian lai lock kha ka phelh tawh a. Chuan helaia, hei hi rawn bek thei tawh lo tur khan helai khan ka lock bawk a. Hei ka lo lock a ti hian. Pakhat chauh pawn a lock thei a, lock hi chu in duh leh pahnih siam ula, in duh leh pakhat. Tikhan a ni ta. Kha, tah khan. Tikhan khuar kan lai a, kha kha kan phum kha a ni ta maw? Ka rawn ti per chhin ang aw. rawn per chhin ang a. Helai khan rah tur kha ni ta a, sanghal khan aw. Thing hi rit lem lo va, amaherawhchu in hriatthiam theihna turin ka rawn ti per chhin ang a, lo en chiang ula, hei hi kan ti per chhin ang a maw. A lock dan chu kha hei hi tihian ka lock ta a, hei hi lei nen inkhuh vek ang a, inkam hunah chuan aw, hetiang a indah hi chuan an rap dawn lo a, heng hi lang lo tur khan inthukru vek ang a, thir ang chi hi. Hei hi lock a ni ta a, helai khan hei kan phel a, hei pawh kha lock, second lock a ni a, hei hi kan phel tawh a, chuanin tun chu an rah hun hunah per tawh dawn tihna a ni. Hetiang a, ai. Khuar a awm lo vang khan nichin kha tla thei lo, hei han tlak thlakna tur khuar a awm lo va maw. Khuar a awm chuan khatia han rah khanin a tla thla mai a, a tla thla a khati khanin chuanin a rawn tihian a rawn rek dawn a ni, spring khan maw. Kha spring a chhunga ka thuhruk zawng zawng kha a rawn chhuak vek a, tikhianin. Kha chuanin a chiang viau tawh turah ka ngai a, enge hriatthiam lo in neih a awm a nih chuanin min rawn zawt leh ula. Le, inzavaiin le, ka lawm e.